Uyawusanda umthetho wokunyanzelisa ugonyo kumaziko aphakamileyo emfundo. Kodwa lo mthetho uyaphikiswa ezinkundleni zamatyala. On Thursday, we served a final warning notice to every public tertiary institution in the country, with an accompanying medical affidavit with the latest evidence, requesting that they either review or abandon their policies or face us in court. Iqela elizibiza ukuba yiMakhanda Against Mandates limemelela kwiYunivesithi yaseRhodes okokuba kuhlalwe phantsi kuxoxwe ngokumiselwa kwalo mthetho. We're deeply concerned about freedom and choice and the erosion of freedom and choice. We've had 2 years of lockdowns, of compulsory mask wearing, of all sorts of limitations on freedom. This is a growing trend in the world, and so we want to draw a line in the sand and call people back to the significance of freedom. Idyunivesithi yaseRhodes ithi injongo zokumisela lo mthetho kukukhusela wonke ubani ongena kumaziko awo. Sivuya ngakumbi ke, msasazi, ukuba sibe sisondele kwi-100% yabasebenzi ne-100% yabafundi abasebesisubmithile ii-vaccination certificates zabo. Indlela abayamkele ngayo nendlela ababandakanyeka ngayo, participate ngayo in ensuring ukuthi sine-university ekhuselekileyo. Indibanisela yedyunivesithi iceba ukusa lo mba kwinkundla yomgaqo-siseko ukuba lo mthetho wokunyanzelisa ugonyo awuguqulwa. Kwiindaba ze-SABC, ndinguLwando Nomoyi, ndiseMakhanda.